Kumana jiba jana kuba kulango makula chiliba kuno kuchuna chikucha jitunga titwa jila muchima cha mulamba kana malando shinga mwabu fubikala basanga nibwa kujimena kavula mbiri shindonji mimi kile mianda ya majinda kimukalenga Jean-Pierre Bemba Gombo bwa kupatula balongi balonga moefo balonyaba makumyatani batanu bali yetna ba chifungu cha musanga makumyasa tinchitano ni bako abu bajibikala kamisa tumangwana mteketeni basambombu basuliyetna bajibafa tukamonga chimwabu mwekala bene Centrafrique jukumini basambombu waleji bwase bobumba kula bamba ntuji tulaya bula mata kujijitunga kusungile tunga ja kongwa munga latani kwenza mosi muri kwenza bwase jitunga jetu jimona mushondo kushala mjanzu ya benaji mwa kula mwanga taji ye mukalenga Jean-Pierre Bemba Gombo wabaleji batoka bwase munu jimeze mukimudi mfumo wali tunga Felix Antoine Sekeshilo mwekala muna walu kavanka yende to bavuka bibikala ne chef d'état-major général Christian Chiwewa yeye wa bambidi bwase no dibachipa chele ko mushindu bununku nushala ni bulama tabwa ko kwata mujimu uduma kwenza bwase to ngja ko ngwamunga la tadifeta bantu bajalama badi makuji sungila kuja kula jenda mukalenga chiwewa waleji penda benda basalai babwani musalai katufinga na fanyuma na asha musalai yano kumpala tutunuko ningumu yetu dimu mianda ya mabwa mshima bulobo bakuna blase bantu badi peshe buko kishi bakulondesha mpetu ijibu bafila bwa bende bitu fa bya malaba bya bidi basa miya bya ku bya kwa kumba mabwa mshima buloba ba vomu kala saka chimpi bwa kumanya mushindo buko kala kwenzela mpetu ibwa se ilengelela bene misoko miyaba idi kompanye di yumbula mabwa mshima buloba munda mama tukosa tabuvuba tangila mushindo jukwenze ni mapanga jikajikwangata bwa se mpetu ikali ilengelela bene misoko kwa banonko banga chumapanga kama ufule ni bambi kabujubwa sibikengele bikala belondesha haluka samikanda idi bantu bikala bafunjila bena kompanyi di yenza mabwa ni kabiji bigala batangila ni ngani dikupesha mujimo pomwina mwabe unonko na mo samba Antoinette Kalambai uvo prenda mukala puni wabeleji patoko bwase udinji sanga jaboni pokomoni ni mbejikisha mujimo ewu ni banga tamapanga kamimpa di bokwenza bwase mpetu yonsu idi makompanyi ani biafu bidi bimba mabwa amushi mabulaba mumiso ya bene jitunga ja kongwa mongala ta mpeto yi kwata mudumbya kala bwali ye mwina mamu samba Antoinette kiuva mwikala moya chisala kumini mijumo yi ya bantu badibika la Facebook kokeshi wakulondesha mpeto yi kwata mujumo mumya bidibika la bumula mabo amushi mabuloba Kiyo mu université wa Kinshasa bakuni leje siboku tulongo lokumu fikilu anvula makumanda mtekete ya université wa Kinshasa mbalongo lula masamba kani akuleje mamanya ne kupesha bana baloni mesh mapya mapadi kwata na mujibu nkubulomboji bwa menvitangela mianda ya tulaso ta université ki muvo bas bikala babiki jibo bavula ye tamba bwase mulombo jwa université wa Kinshasa popo mwene mulongo shwa chukunda ndaiwel bavu babikila mukalenga muhindu zangi uvo mwakule penduleje bwa mushindu jukupesha bana mamanya ajima kufikisha kujitanjisha ditunga ja konga mungala tapajibe zikisha kalasa bakuluka bije kujumkalenga Miguel Kachal Katembe ye waleje bwane bulelela belangana meje po mushindu dukwenza bwane bana badibisha kalasa kundekelu bikale ningenyi mimpa ili kushidi mushana imidimu idibubikala babaleja bwa kabikaji bashala basomba kabayine mpetunasha kundeka ilu kwa byonsu bavubika bapesha bantu ofubakula ba mpeta ne mukalenga Michel Katende bamuhesha mundaji uleje bwa siyeye washadi mulofu wa balonyi ba mu university wa Kinshasa myabiyonsu ikala yi usanganyibwa tudi mumyanda ya mpangu ni malaba bwa kuna mbila bwa se tudi munemu mchimenga cha Kinshasa wakumileje se mukalenga pasho panda ewe ufu mukala chipita musungula matuku mashala naka ye mupesha mulombuji wa bene kimbangu mukalenga simo kimbangu kyanganya mukanda wa mpangu ya hectare 5 idi mupesha nkumuso kudiba bikila se cité wa bene Leopard ani batu bandundu bajitonga ja kongo mongala ta muja kula papa simo kimbangu kyanganye ufu mulezi disanka jabunyo wamba bwa se ndimusni disanga toni kumoyo mukesa mudi mukalenga pasho pandeu muleje se ujineli moyi mwimpa wakupesha bene kimbangu buloba budumu kwa shilanzu bumikwa abune wambi bwase kalumbanje njimwela no manya bwase mukalenga simo kimbangu kyangane ewu kimulomboji wa bene kimbangu ba munda matunga tuda ko mujima ni yeye wezitosa kujilwa manzante ntabula bebu mba mupesha nabo kujanye shida mfumo wakabukulu wa maindombe baki udimuka mupesha yenka yenda mukanda wambula mataju village se bula bebu nonko bwasha libwenda ekimo wanda urumwezeka bankachifa mukalenga pasho panda ni mulomboji wa bene kimbangu simo kimbangu kyangane Tiamu bansonga bakuna mbele bwase mudi mumwimpu di muntu wenza badi bomwela kalumbanje bansonga badi monsangilwa badi babikla bwase Front des Jeunes
patriotique mbobo baba vaya ku cour constitutionnelle to baito jiji kulu bwa kwela mulombo wa cour constitutionnelle kalumbanji bwa mushindo de bakwata mujimu mwimpe bwa kutata ni kufatula bifete bijale me bya manda masungula vimekale menza kamunda mwa tuda ko wa mungalata bavuba kula nungu baleje bwa se mwandeu ne usharaka chini chendelela mumukanda wa chimanyinu wa mbula matadi wa jitunga ja ko wa mungalata bena FJSP fati 20 baleje bwa se katoni tushikijila kuna kumkalenge Timothée Lenoir wambi bwa se to ni tuyetoni kuji badeshe dia ba bisumbu bishile shilangana ni compagnie mishile shilangana ba kupe peshe mikanda nanga bwa midimu idibikale benza nanga ewujumwenze midimu jikumeni bitano kumutu kwa nani ku mulomboji watu bajitune neto tibe bikla bwa se cour constitutionnelle wabe peshe mibeli mishile shilangana idimo ko bambulusha bwa se bamona mwa kwata mudimu wabu ni bobo balaisi ne betoni kujibene IGF bakobe peshe habu mikande dileje bwa se baba kwata mudimu wabu mishile dibikala bikengi dibwa tuya mumianda ya majimi bwa kuna bila bwa se mumianda ya majimi honorable Aimé Pascal Mongo mwena chisumbo chinonko cha fek bava mubiki di bwa kuluseka lwa Turki kuvimaka lo sanganye bomulendo lwa muje mo province wa Konya mu Turki uvumu eske masamba kamane na pamianda ya majimi yeye ni musumbo bene ko ngobuvumeka le na bovupa batutetikasa bwa kuleja bantu bovuni bya kuluseka ku bwa se muji tunga ja Kongo muji malaba mimpa di mwa kuna bya kuje ni kwenza matanda mashirishilanga na dia kudimune bine bya kujebi Aimé Pascal wambi bwa se di tunga ja Kongo njunzu le bibi madimi adi bakwenza kamunda mwaji tunga jetu muji province ibiji munda mwaji jetu jitunga edi mwa kwenzela mine miande yebu muji province wa Congo Central na shikabu province wa Bandundu tushala kumanya bimpo bwa se bobo bene kuluseke ku ba valeje pa budisanga pokumona bwa se bulelela ba na muji tunga ja Kongo mongalata baji pa boba batangila no ku dula babansonga bonsu ba muji tunga ja Kongo mongalata bwa se bemaina kulu ni ba boile munyanda ya majimi bwa munyanda ya majimi kidi mwa kushula jitunga jetu fanshi mulu huishi mutu bikala to sanganye bwa tu munyanda ya baloni mo province wa Kwango bwa kuna mbila bwa se mu kontonoji mukulu wa province wa Kwango munyanda ya majimi nyeye vumu ya kulobo kwa kana kama territoire kwa feshi uvumu ya bwa kutangila mushindo ni ujibalonge shibikala beteka muchenzedi mwande ujibabenga bwa se kabanyangi di bana sombelu chikonsi dibikala mutulasa na chef François Mukendi Bukasa wasanga ni se midimu idimikali yenza kabiaka na aho uvumu banana kumako machi bwa se leke la ingenze limu bya kukale kukengesha bana baloni kuba peshe midimu mbikola ani bakwa bubino mwana bakaju ukadi kututani misoji uvumu ya kabito mu ipepe Kwango kwa kana kwa bavuliji se noneme kameni mikandu mushindo dibikala bifidi bwa baloni kumpala kwa balongeshi nonko bobo balongeshi bavuhabo bakula baleja bunta tudibunaye mushindo diba bafuta mulujoko ni yeye wa baleji bwa se ni mafuto abu neba ba bafuta mushindo dibikala bikinge dibone kundekelu wabedike kumukana bwa se bonsu baleja ntatudibunaye ni baitangla kujimbula mataja jitunga ja Kongo wa mungalata tuyakuliseka lwa changu bwa kuna mbia se mulomboji wa mianda to yaspekele ntubandila ku changu vumuye penda kuliseka lwa kimbasika anibwa kutotulondo tuondai wakulwa to kumwakijila to kumwambila eto atuvubika la nawo yeye penda wakujito muchalu wakutwambila byende yeye bivu byende mwele menshi nanga wakutulomba wakulekele malu akala atuvubika la nawo avuba manya bwane changu uvumwaba mwaba mupi uvumalu mabi abunye enzeka wakutulomba bwane tushintulula mpala wa changu alo mushindu mukwa tumbusha malu akala amabi onso atubamba muchangu au tuteke malu mapyama ngase kulonda main mikandu bijiba twambile mu malu atulasi kubenga kuikala aba bajibikala baja mishiku wakunyanga kasha kulonga kwa bana me tumona mwa kulonda kasha byonso bijiba tulomba bwa mundu chikilu wa bana bamona mwa kuya kumpala kichijimu kala mu bita kutulomba jinanga to tubikana ne jinanga jamujimu jamuntu ne tutenze nende mujimu byonso bijimu akuye kumpala kupankulile kwa bamamu kujikubuila mpishishilu mumeku nanga kujibatatu kimongondo yo muisatu wa bamamu ngangabuka moja Antoine wa
zubu walonda pudu ba bikila bwase clinique des anges nye ye mulongo lula jito tulondo kudibama mubonso bajika bayibalela wakubambulisha ni kubapesha manga ajakengeji bwani mushindo dumwa kwenza bwakulela kajujuleshe bwase byamo byakutangana na bibama mu bijiku apunta tuji mwene kananga na bwakusumba manga mina ajenza bwase batona utulondo ni kutangila bamamu uduye mumane kutoma mutulondo mumone bwani ujimo wakulela ni bimma byende bijiku udumwa kumwela tani munda mwa jifu jenda bwase amuna mushindu wakulela byakana ni kupeta mwana kumulondesha kabijibwani bamona mwa kuheta mwana mbito alisha muri samo muri amatu kujikumini ya sambombo angonde vishika munja amatu kujikumini mwanda mutegeta byonse bimba kwambulisha bamamu ni kubato makumbu monde ujimu bimikile bwase mamu dika imulela ntatu ijina imunda mwenda ngabuka moja Antoine uduma kuyishikisha fikala yi muya ku clinique des anges bwa kutangile buno kumutotulondo ni kumanya chikala chimutachisha tudani mungondo wa mambo kuna blabo asima mwine ngondo wa ba mamwe ununku kufukwenze kachi sangilu chine na chifu chisanisha ba mamba to kulukama mbo kubaleje mushindu dukukujumuna tumata tumboka to abimuma to lana shi tumata to amai to dwe blabo asi ketchup mon sangilu dubelese ko de ko fedat ujubo balombola kujima mu jeni rugamiga nongo mamu jeni rukamika ujuleshe bwase ba mamu badi bamanyangeze luwa mujumwewu badi bafeta byabune bwali tumata tuvula tudimo kubola ikale tukabeba tukujumuna na shikali tudibu kujumuna benza musabu baji bato ila mu makohuba to lama bimpa ne mamudu makutusumbisha mabiji mutuna shichiri muchishima mumanyi mufiluke James Luyindula wa mulongo shimine na wa shimi mu université kivumo pepe shimine mamanya kulwa buduseka ba mambo vele to sekejela wa mazantenta fakumona bwase mbape pesha mina mamanyani bakatika bidu bamena kuheta mu mamanya akokujumuna ndungu kujumuna tumata ukujumuna na sha malu mashilesha na muji byombe bikubyanda muna musengani byansi bintu muji mabela byonse bidibya mulishe se ba mamba mulula jiboko muji jikebela jijambwile bushitu bwali bwa chikondo chikondo cha ba mamba shala bole chanza na sha chikondo cha kukwata mujimu ni kuzange kajitunga ja Kongo wa Mungalata tuyabu barumbu bakuna bila bwase ndonga bwa barumbu akezuka kindonga mutokole muchalu kujinga kabuluku ka barumbu ke mukale ya Christophe Lomami uva mu bon marché ko kanaka ko vimile bwa kutwadishe kumbushebu makoye wonsu adimela munjila mutulande tusubusubutu dibu basa into tanda twasa kumpenga kwa njila tubulela makoya byonse bikabi mwene kabyansa kabuluko ka province wa Barumbu waleshi batoka bwase ni twenze mu mushindu bununku misamu vule bwase Barumbu ikale commune udumu impakwendela bwenyi bwalbwa ujipuye pine chimenga chine na cha Gombe bikengele bwase ikala mukezuka waleshi kabiri bwase matu kwa fava kompaleku nimba tungunu kambe bitu byabula bya commune wa Barumbu byonse bi mwakwenza bwase Barumbu ikala mukezuke bwalu kukezula mwabutu tusombela tuli tujefula kumabeji ni kumali mashilishilangana myabidi makoya tomato jutulejibwa ni kabiji mabeji bomuja maleyile aja mweneka mu bantu bifilaka fikisha kwa umuntu na shakolufu mwande ukije kabuluko wanye kumesre wa mu commune wa Barumbu mukala mubenga tujikisha ni mianda ya Benanzambi bwa kuna ambila bwase bamamba si femsi bafubatu ilangana pabu bwa kusekelela ngondu wa bamamu kubula muji bwa mamu da Silva Olange sina exaucé yeya uva mukungusha bamamu nkumobaleje bwase tumaina kulu mwakimana mamu umwepela mumukanda wanzambi dibatulongesha bwase yeyo vumuimana ni mweze mujimu musambile jisambile difika ku macha mukalenga maweja wabeleji bwase butetu ni bakwimene fetu kulu nunkumulo maweja na tumvo na tuteleja nunku timangina kulu Debora vumimana kulu mumukando nzambi mubiki lanzambi bwa benezalela benanzambi kumumva ni tetu fetu bamamu mungonde wotu wa bamamu timangina kulu tusambila toela mulo maweja tuyanda ena nkumulofu ni yamuna mwakutu kujimuna tukala bamamu bajine kanemu ni jitekemena bamamu badi bakwata mudimba jambwiri bujitu tukala kabidi bamamu bajibatwa jitunga da Kongo Mungalata tampanda kujenze midimu yonsu idiambulishe bwase bupela ni bulanda bumuna makujika munda mwajitunga ja Kongo Mungalata bavuba bunyi bajibutu fikisha mumbanze yeno katone kabidi jiba ja kubatela na shechiko likotutu shego duetu mache mudibango avakwa kula mama kula